Хардана, сіз қачын жылы доғдыңыз? 34 дедім да. Адыңыз насыл? Решиде. Решиде, фамилияңыз? Решитова. Решитова. Девичі. Сіз судағын... Біз судағын өзіне отырдық. Анда бізім халқы яшар дейіпсі? Судаққа ма? Өзінде. Ой-ой, конечно, ясарды. Да? Біздің еліміз олған ерге, шынды татар мектебі ясығанлар судаққа. Новая улица, дом номер 5-ті бізіңке. Айтыңыз, әске от, судақын насыл қатырлайсыз? Әне баладың да оқты. Генуэзская крепость анда бар. Крепость бар. Варырдың санда, ёқ? Олі чоқ бармазды, бір керекері барды. Судақта барды ма әлі адылары, ёқ? Да. Судақын өзінде? Бізіңке новая улица айды. Йо, бізім тілінде барды. Нет. Я ходил. Новый. Анда татарлар топуя шарди, я да уле харшах. Без олган ерге, екі улица, үч улица татарлардық. Соң ойына у татарский свободка, русский свободкалар бар, до тарапқа чок татарлар отырыр екен. Мен жет, он яшына бала чок білмейм. Ну, не доуса бір шілер білесіз. Улей районлар бар, де? От ауста бізде Эрмале ады бар мында. Я мен малилерің адын білмейм. Бізіңке новая улица айды. Бізден ашары МЖМ-лер отырды, Нариманская улица болды. А там дальше не знаю. Танысы ма балан? Салам алейкум. Бу мен оғым. Бу кем танысын? Корбекте корыштық, да? Сон айтыңыз, насыл? Судақта женг вақтылары не ақында бар? Женг вақтыларын сорама. Не үшін? Женг вақтыларына біздің үліца деңізге чоқ яқын олмаса да баяғы ұзақты. Сон бір кеже самолетлар ярықлай прожекторларыны яқайлар ракета еверейлер біз емізге отырық. Анамда жоқ деуге. Сон енді саба тұрсақ, еркес күткен подвалар олған подвалларына. Біз құр қалғанымыз өзіміздің елімізге. Бұрдан деңізден, деңіз бізге ел прямойды да. Біздің елден кесе солдатлар түфеклері қолларына. Ну, енді сылақ сойлары да бар да бар. А біз наши пришли деп қуаныйық. А біле жөблерінден сухари шығардылар, а біле да. Бізге сухари берділіп. Первый раз в жизни оле сухарин ау солдатларға көрді. Соң үшті өледі доғыр. Кеттілер анда тарақташ тарапқа. Анда да, наверно, білмейм. Өлгені өлді қалғаны. Это бұд десант қачан? Десант было, да. Ну, олар сіздің тоқылмады ла? Йоқ, не тоқтан жоқ олар біз. Олар доғыры деңізден шығып, біздің ұлтса деңізге шығайда. Андан шығып, біздің маледен шығып, бияна бағлар барды. Бағларың ішіне тарақташ деген көйге кеттілер. И анда бұлы байына. Ну, мен бақайым, сіз көрбе күлчел офетесіз, да? Я, мен енді қатшешмін. Анда судақша тікаран башқа лафылар. Ката. Ката, да, мне. Мен уже наслаф еткенлерімді білмейм. Бахаташ, білесіз анда бар өле? Бахаташ, бе, на тарақташ тарафқа. Бахаташ неге дегелем? Тарақташта. Тарақташқа бахаташ. Тарақташтан неге кетесің? Қозға мыс? Қозға мы? Ну, қозға, отызға бір елден кетесің. Анда ечері ол. Сон айтыңыз, сүргінлік насы олды сізің судақтан? Ге сүргінлік? Кеже келділер. Бір лейтенант келді. Вас кримских татар высылает из Крыма. Возьмите самые нужные вещи. А, біз ендік, ана, лемседе жі чутлар атты, біздің қоңшымыз чуфутты. Футоларың баласы, ана, бұлар енді чуфутларың очертіп бізге келді деп, бабам бізге бір ши алдырмады. Ну, біз кені бір-екі ястық, одыр, бұдыр алдық. Оледа өлмейіп чықтық. Соң бізі кетірділер Горкиге. Йо, кефеге
Кефеге поездға міндік. Поездан соң неге Горкиге кетірділер, Волганы кетіштік, о тарафқа дағың ішіне бір неге бардық, екі-үштәне барак барды, а там жили эти заключенные. Бұлары бияна 11-й зона барды, анда ұштырғанлар, бізі екінші поток анда ұштырдылер. Оледа яшадық. Сіз Уралда? Горки областы. Области, анда яшадыңыз? Не, анда яшады. Сіздің Хорантада бір кімсе өлмеді? Анда йок. Йок? Ана, баба, сіз не дейді? Епіміз Узбекистанға келдік. Сіз қашынжи ол кеттіңіз Узбекистанға? Горкиден сон. 52, наверное. 52? Точно, білмеймін, 52 оса керек. А бұл Сталин өлгенде не олды? Сталин өлгенде еркез ағылашырды, бізге яқшы олды дердік. Ағылаштың? Еркез ағылашырды, бізде яқшы олды дердік. Онда язма? Машал. Сон, сіз анда мектеп бітірдіңіз? Мен судаха екенде бірінжім, екінжім қылысқа бардым. Андан кедік Горкиге, анда не мектеп, не бірші. Сон мен портфелім алғаным, екі дәне кітап барды. Бір математика, бірге, бірсі абы, русский язык кітабы. Ол кітапнен бүтін екінжі, үшінжі, дөрдінжі, еркез ау мен кітабынен оқытырдылар. Ожалар барды. Осын бір екі ел кешкен соң олды, башта йоқты. Сон сіз Узбекистанда насыл ерде түштіңіз? Бұңғыр. Бұңғырға түштіңіз? Машалла. Бұңғырға іштік. Авапасының неңіз ол? Ожаблы? Мұрвет бұйық анам да? Менің бұйық анам Мұрвет. Бұл Авапаның кадясым ағасының қызымын. Да? Мұрветті білейм. Пек күзей білейм. Яқшы қарды. Мұрвет еткендерінің ашы да. Пек яқшыйды. Әшті яқшыға өліңге екуға өлім. Абапа да ожа ішілерді савхозға. Анаң районға ішілемелдім? Ия. Әді? О, ішіледі, анда бір-екі ел, соң ақайға шықты. Алматы. Ангрин тарапы. Алматы. Алматы. Неге Мұрбет қартанан олым? О, ожа ешілерді да. Соң абы не? Не? Ахарбаба Ателла Бербер. О. Оң бабасы яқшы адам. Ой, тақы. Ой, түйрейді. Білесім сен ол? Харбабаң бабасын, Хартанаң тоже. Хороший аниме. Пек күзел білер. А сіз анда кем ішілердіңіз Бұңғылда? Мен ішілемедім Бұңғылға, дома хазекке. А от варады да Исмаил Языджиев. Эмже балалары. Сіз эмже балалары? Бабам не? Бабасының емші балылары. Екі доғымыш, ола. А Фатма Языджиева? Тоже Фатма, енді. О да Смайлаған апасы да, ел қадясы да олей. Оныттым енді чоқсын. Олар халқын артында үрген адамлар еді, да? Ал үшімдік перевалны де яшай? Фатма, балылары, епсандалар, да. Седаметін білмейсің сен? Фатман қожасын. Соседі әне болды там, где? Не, подожди. Седаметіға жымында өлді. Қырымға өлді. А, бұл. Седамет әмжемден анау ескендерде тұрмалы еді көрдім, ягородлары. Смайл әмжем пашылқа әді. Седамет әмжем. Часто ходить надо, конечно. Седамет емкемнен, по-моему, ескендерде формалы отырды. Сон, наверное, районға көшкен. Фатман қожасын білсің, Седаметті? Бізде
анда варде ава аван агас сейдамет повар сейдамет алушта. Сейчас у меня деньги немножко Сидомита задавала. Такой мужик-то. Постоянно холодно сумкасы и шкетерды, а вы хочу алвар да летчик. Уда он артында. Хайтканда Сидомитага дерлап хайтырды. Яхшадамды, кем сазар тимезды? Нечен языджи фамилиян хойдылар. Белесесе? Наверное, кто-то неграмотный адам вороса. Ну, ларна, язма абилерди, да? Йо. Корбекте. Ларын бір харбабалар бар екен да, енді бұл мен хайнанам айтқан десі. Сон, яш олған вақытта, оны евлендірмегендер ме, неапқанлар мен күткен Ялтаға. Анда чобан олған. Чобан олған, анда отырған, и чобан таяғы бар екен. Ау чобан таяғына чызай екен. Кімін қачтен бар. Яу оқыма білмен адам, қачтен адамың малыны бақай, қачтен қойы бар, кімін не қадар, еп сау таяғы сей яқын. Оң үшін оңа яғызды деген. Олега кеткен потом ұстыламыз. А сіздің бабаңызың насыл фамилиясы? Абдураманов Решитті мен бабам. Мен бабам медресені бітірген. Ханда, Бақшысарайда? Бақшысарайға медресеге оқыған, яш оған бақытта. Андан соң, оқып бітірген соң, кеген тоқлық деген көйге. Біздің көйіміз тоқлық олған. И о тоқлыққа ожалық япқан. Бір талай вақыт ожалық япқан соң, енді башылған латинский буквалар кечімеге. Соң латинский буквани кені ожалық япқан. Андан соң чыққан біздің буквалар кені ожалық япқан. Соңынан білмейм не үшін бабам оча дегілді. Бізге решті ожаң балалар дегілді. Алидан да оле дейлер. Но соңынан бабам масайыр дейшілер. Ондан да жүнке кітті. Победа за нами деп кіттілер. Перекопқа барған жүз плен түшкенлер епсі. Андан да абы немселер кеп алған соң мусульманский комитет пейда болған. Бұл мусульманский комитет бұл оқыма білгенлері хартлары алып соң еткен. Соң бабам судаха молла болған. Молла болған соң андан да Уралға көчіп келдік. Башладылар халықтар бір-бірлерін шахмаға. Бабам молла деп қападылар 8 жыл тұрмеге. 8 жыл бабам тұрмеге ятты. Емжім не кісі, аға кәде бір последний кеткенлер да. Ау бір түфеклері бар екен. Бабам патрон қоя екен, емжім ата екен. Соң өлі да емжім тікаран яш олған соң, емжім қайтмады. Бабам немселерің күнді қайтып келді. Андан да, ондан соң емжімді қайтып келді, неден қартты да. Соң кедік Уралға. Уралға келген соң бір ел отыр. 44 сенесі кедік, 45 сенесі жәң біткен соң, 45 сенесі жәң бітті жәң. Соң башыладылар өзі адамлар бір-бірлеріні чақып, бір-бірлеріні қапатмаға шы етмеге. Шы о вақты бабам 45 сенесі қапаттылар, 52 сенесі біз Өзбекистандан Бұлыңғырға кедік. 53 сенесі бабам түрмеден Бұлыңғырға кедік. 53, 54, 55, 56 сенесі өлді. Чөк яшамады. Түрмеден қайтқан соң, үшін ясады, ито чөксі төшекке. Сіз қачынжы еу келдіңіз Қырымға? Қардана. Доқсанынжы? Доқсан дейін, ақшалар дейінші кеді. Көрбекке келдің? Көрбекке кедік. Вай, вай, вай. Ау, ескендерлерің вагоны бар анда шында.
У вагон, бзун вагон, у вагонга. Вай, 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 вай. Анда, наверное, кемеен ятмаган адам калмады. Ким Раметовсун жанына күчүк кекесе, көрбе күлде адамлар яшай деселер, бізге бахарлар. Айлы цирк кебік. А сіз Красный райде іштірак еттіңіз? Жоқ, біздің еміз бар, дучасқамыз бар, керек мізді Красный рай. Шымды біз 20 ел олажақ. 92 сенеде де олды да бұл. Біз шымды 6 октябрде әпсі кем іштірак етті, топлайық ресторан Джан бар да, Ремзин. Анда әпсі топлашық. Оның үшін сіз да келініз анда. Дәвет етсем сізін. Неге? Бұл Красный райға бұларың МЖ-сінің оғлы барды. О бала... Ады насын? Ады не дейін, ады мүмкінді. Сәдбека, мұнда кеч? Не бұл балаң ады білмей. Исон не, не? О, анда еш. Сол мен оң айттым, балам дедім. Көтек олған ке болса, бір шеге бақма да хатш дедім. А бұл еркес күшке анда қалған бір екі дәне. Нең ады не дейі? Краснерға отырған... Нең ады? Кенжемет емжең оғылың ады не дейі? А? Ну я вообще. Алим? Нет. Алим я не пар. А вот там что-то плохо. А у него даже ну. Сон не, он урду варан да. О, он опять урдулар. А потом урдуларама. Нет, он абдакта. Он уле урганлар. Даже миясайланган. Ну, дәвет етіңіз оны. Сіз білесіз, 6 октябрьде біз сөпсі топла айтты бар, сізге? Ну, айтты ма, айтты ба. Анда Дәвер аға сізде бар, Тоқтаров, сон... О, Дәверді яқшы көте кашығанда? Кенжамет, кенжамет бүйігі дұ. Бүйігі дұ. О, кенжамет яқшы балады. Армияға екенде... Бұл поста тұрған вақытта не қанлар білмейін де оларға несіне не кеген. Қырсыз түшкен. Қырсыз түшкен, бұны бір башына ұрғанлар, ехылған, толқа ештірген түфегін атмаға. Аман тұрып бақталар бұл оледа үште. Чоқ соң нетті, андан соң мединститут бітірген дәлем оқып кеткенде. Тараканы кеуге бама. И Ялтаға мында албағанлар ішке. Озың инструментлерің бер, біз саңа іш вермеміз дегендер. Ода вермеген. Сон кеткен Ялтаға. Ялтаға барған сон, яқшы дегендер. Біз са квартира да веріп, кел ішлемеге. Ода уже кеч олған, бұзың көбекілге кечмеге автомашынай уақытта чоқ көрмезді. Машына бір шы ең. Варған бір өлге сорған беретін ачуват деп бір салмаған. Артынан ке бір ұрғанлар. Біз сазынан ейқылған. Документлерін, шилерін әпсін алғанлар. Ақчы беріліп, бақсалар бір шығы. О нелері, о документлері, сон мұсырны яшшыке ташылғанлар, чемоданыне. Ойлі да оны милиция алғанымы, кем алған, чоқтан олған шыда о. Оле да нетті. Ола хан ақярға отырмайын олар үшін? Шын білмейін ханда отырдылар, неге отырдылар. Данқылы Галина еді басы сарай. Андан алар отырды, бұлар... Епіс анда отырды. Сон бұл ендік сазнаниясы келі, милициялық істейлер бұны, бұл сазнаниясы келі айты, мен дей бір шыйым ең, ер бір шыйым алдылар. Даже анама звон кетмеген ек. Анасы да телевизорден ең, о көтеккеді. Ашты ореда оннан келі кетірілер, анда балинсалық кетілер, Симферопілге, анда не қадар яты білмейм, яқшы олып шықай,
потом уже бұны дұшманлар все равно бұны өлдірді. Өлді. Сіз айтыңыз, бұл әпсі... Тоқы яза жүрейді. Судақларын әпсі Уралға алып кеттілері. Вот бұл түркі бар да, Уралы емен. По-моему, Андижан тарафларға да түштілер. Бізің өлтіса епсі судаққады. Білесіз өлі түркі? Йоқ. Түркін ханнан білдірім мен. Мен үшін өзім кім екенін білмеймін. Сәбенен түркі сорайсын. Айда, чоқ сауыңыз, қарқаны. Көрішкенше.